Я магу сказаць, кніга, безумоўна, выйшла незвычайная. Я бачыў шмат так званых фэстшрыфтаў, добрыя ўсе, безумоўна, але яшчэ такога размеру і такога маштабу я яшчэ нідзе не бачыў. Больш таго, яшчэ для мяне, як для святара, это вельмі важнае. Бачыце, сярод аўтараў ёсць людзі ўсіх канфесіяў. Так. Ёсць хрысціяне і каталікі, і праваслаўныя, і уніяты, і пратэстанты. Ёсць таксама нашы габрэі, і ёсць таксама мусульмане, якія напісалі. Так. Калі я быў прычынай, што столькі людзей розных канфесіяў ўсё ж такі напісалі і разам в адной кнізе, то хоць крышку збліжыліся. Я за гэта таксама вельмі ўдзячны Богу. Бо тое, што мы все перадусім людзі, што мы дзеці Божыя, мне вельмі блізка сэрца. Часам мы самі дзелімся, самі это да, наша раздзелімся, што вось моя вера, моя рэлігія самая лепшая, а іншыя нічога не так далей. Ведаеце, і самі таксама робім прыкрасць адзін другому. Памятаймо часамі, што нашы перакананні рэлігійныя, вот мае рэлігійныя, мне дарагія, я павінен разумець, што перакананні рэлігійныя другого чалавека яму таксама дарагія, як не мае. І таму нават калі я не згаджаюся з ім, я не маю права рабіць нічога, каб яго крыўдзіць і абражаць. Я сам, як ведаеце, беларус. Беларусам трэба было не толькі нарадзіцца, звычайна, а трэба же свядома стаць беларусам у нашых абставінах. Это вельмі часта так. Моя свядомасць выйшла яшчэ вельмі, вельмі рана, яшчэ перад вайною, так яшчэ разглядаў, я зразумеў, што я так, адчуваць себе, што я не мог не быць беларусам. Так. И это не было справы какой-нибудь такой, знаете, легкого такого, ну, пачуцця сантыментаў. Тут пайшла справа справядлівасці таксама, як то справядлівасці для ўсіх народаў. Я адчуў уже, ну, уже ад пачатку, што для беларусам робіцца несправядлівасць. Яны не маглі развівацца нармальна, як іншыя народы. Ну, мне тады асабліва захацелася застацца беларусам, рабіць, дзе б я не быў, дзе б я не жыў, всё магчымае, каб ўсё ж такі, да, правда, беларусам вось крыху вярнуць сваю годнасць, сваё месца ў свеце. Да. Некалі, памятаю, жыў такі вельмі пабожны чалавек, вельмі святого жыцця, біскуп Балеслаў Слоска. Сам ён быў латышом, правда, яго мама была беларуска. Ён быў доўгі час каталіцкі святар, так быў апостальскім візітатарам для беларусаў каталікоў замежжа доўгі час, памёр у 1981 годзе уже ў старэйшым веку. Я памятаю, у нас была канферэнцыя духоўная, конечно, я яшчэ быў студэнтам, нават яшчэ не думаў, што буду святаром калі-небудзь, разумееце, так? То есть быў студэнтам матэматыкі, але у нас была такая духоўная канферэнцыя раз, правда, і быў біскуп, і ён сказаў одну рэч, што увесь сусвет это як вялікі аркестр, дзе шмат інструментаў, усе граюць вялікую гармонію на славу Божую. У такім аркестры кожны інструмент важны. Нават гэты маленькі трикутник, які трэба стукаць, яшчэ ніже, таксама ёсць важны. Там няма неважнага інструмента. І калі аднаго якога інструмента не хапае, эта гармонія можа як нешта будзе нейкі будзе фальшывы гук. Я тогда сказаў нам, беларускім студэнтам, самі часе, кажа. Так што таксама у этой гармоніі свету, нават калі не будзе хапаць голас на славу Божию беларусаў, это уже гармонія будзе нешта фальшывае в этом всем. Так что таксама, даражэнькія мае, вы цяпер яшчэ маладыя, вы часці, не бойцеся быць беларусамі. Так, старайцеся таксама. Знаете, мы займаем сваё месца, мы не горшыя за іншых, не лепшыя за іншых, але мы ёсць сваё, маем сваё месца, каб этой великой гармонии свету на славу Божию был чутны таксама і голас нас, беларусаў.